ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan. Kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu sapi dalam kandang. Ayat 18. Namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan. Katakan bersorak-sorak. Bersorak-sorak. Sekali lagi. Bersorak-sorak. Ayat seterusnya. Beria-ria. Katakan beria-ria. Beria-ria. Amen. Di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Amen. Allah Tuhanku itu kekuatanku. Ia membuat kakiku seperti kaki rusa. Ia membiarkan aku berjejak di bukit-bukitku. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Sebelum Anda duduk, seperti biasa, pergi cari orang yang jauh daripada Anda, bersalam dengan mereka. Okey? Yang dekat itu sudah kan? Pergi cari yang jauh sekali. Saudara, begitu mencabar sekali. Nabi Habakuk menulis ini, memberi satu keadaan kondisi yang begitu terus sekali. Amen. Saudara-saudari yang dikasihi di dalam Kristus, siapapun pasti pernah mengalami peristiwa yang tidak menyenangkan dalam perjalanan hidup Anda. Amen. Tidak menyenangkan itu apa ya? Apapun yang sakitkan Anda, lukakan Anda, apapun yang mengecewakan Anda, apapun yang buatkan Anda betul-betul kehilangan motivasi dan sebagainya. Itulah yang tidak menyenangkan bagi Anda ya. Setiap seorang pasti mengalami perjalanan hidup begitu, dan ia bukan berlaku sekali, ia akan berlaku dalam kehidupan kita. Amen. Minggu lepas kita berdoa bagi Sister Nami, kehilangan bapaknya. Ia sesuatu yang tidak menyenangkan, kehilangan orang yang tersayang. Amen. Betapa ramai yang di sini Anda pernah mengalami kehilangan begitu. Amen. Itu satu daripada banyak perkara yang berlaku dalam kehidupan kita. Amen. So seringkali peristiwa-peristiwa yang tidak menyenangkan akan berlaku. Amen. Ada saja hal-hal yang terjadi di luar harapan kita, di luar kemampuan kita. Amen. Penderitaan berlaku. Dan berbagai hal yang sebetulnya tidak ingin kita alami dalam hidup kita. Semua suka hal-hal yang menyenangkan, bukan hal-hal yang tidak menyenangkan. Betul atau tidak? Siapa suka kekecewaan? Siapa suka kegagalan di sini? Angkat tangan, saya mau lihat. Saya mungkin minum kopi dengan kamu selepas ini. Siapa yang katakan saya suka penderitaan? Wow, haleluya, kita makan hari ini sama-sama. Amen. Ada siapa di sini? Hah? Siapa suka di sini? Saya putus cinta, haleluya. Orang puja. Oke, kita makan malam sama-sama hari ini. Oke. Semua itu tidak menyenangkan. Apalagi ada yang katakan saya hilang kerja, potong gaji tidak dapat. Haleluya. Kamu masuk sini, haleluya, melompat-lompat kan? Hah? Ada? Kamu akan berkurung di satu ujung sana ataupun di dalam bilik kamu itu. Hal yang tidak menyenangkan, right? Amen. Tidak ada orang yang suka hal-hal begitu, saudara. Namun, selama kita masih hidup di dunia ini, kita harus melewati masa-masa itu. Suka atau tidak, ia adalah sebahagian daripada kehidupan kita. Amen. So jangan hanya harapkan hal yang membahagiakan Anda, hal-hal yang menyenangkan Anda. Berlaku juga hal-hal yang tidak menyenangkan. Amen. Hidup ini penuh dengan warna-warni. Amen. Siapa suka pelangi? Saya suka pelangi. Yang lain tidak suka ya? Ada yang fikir apa itu pelangi ya? Rainbow. Ada 7 warna. Waktu sekolah itu saya belajar 7 warna ya. Alright. Cantik. Dia berlaku untuk seketika, lepas itu hilang. Cantik betul bila dapat. Jarang kita nampak ya. Okey, mungkin di kampung-kampung senang boleh nampak.
Di bandar itu susah menampak. Amen. So hidup bagaikan berwarna-warni. Amen. Bersyukur untuk semua itu, menyenangkan dan tidak menyenangkan. Amen. Haleluya. Dan apa yang kita lihat dalam Habakuk 3 ini, amen, memberi satu gambaran keadaan yang tidak menyenangkan bagi manusia. Kita dah baca firman itu. Amen. Dia berkatakan pohon ara tidak berbunga. Pohon anggur tidak berbunga. Pohon anggur tidak berbuah. Hasil pohon zaitun mengecewakan. Ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan. Kambing domba terhalau dari kurungan. Dan tidak ada lembu sapi dalam kandang. Ini adalah keperluan seseorang manusia, saudara. Pohon ara, pohon anggur, pohon zaitun. Kita lihat ladang-ladang yang sepatutnya kita untuk menanam, mencucuk tanam, menghasilkan tanaman-tanaman, gandum ke, padi ke, Anda boleh katakan sayur-sayuran, semuanya tidak berhasil. Tidak menghasilkan apa-apa. Apalagi kambing domba, lembu sapi. Habis kehidupan kamu. Kalau semua ini tak ada, apa gunanya kehidupan ini? Right? Amen. Begitu teruk keadaan manusia di waktu Nabi Habakuk menulis firman ini. Amen. Bila hal ini kita lihat dengan mata dan fikiran kita sebagai manusia, hal ini adalah keadaan yang buruk dan tidak sesuai dengan harapan kita. Kondisi ini menggambarkan keadaan bahawa tidak ada yang membuat hati gembira. Right? Siapa yang akan gembira dalam keadaan begini? Amen. Anda bawa diri Anda ke waktu pandemik 2 tahun itu. Apa yang berlaku sebenarnya? Itu adalah keadaan yang terburuk sekali dalam kehidupan kita, ya. Saya rasa sejak walaupun ada kedaruratan ekonomi berlaku di tahun 1997 dan dalam tahun 2000-an juga, tapi ia tidak begitu teruk berbanding dengan waktu COVID itu, di mana kita dikurung, kerja tak jalan, ada yang tidak mendapat gaji, dan makanan menjadi isu, barang-barang mula susah mendapat, sebab kilang-kilang ditutup, right? So, ada barang yang kita nak cari, pergi Spinmart, tak ada sudah. Orang sudah burung sudah. Waktu itu kamu cari face mask, susah mau dapat. Sanitizer susah mau dapat. Minyak masak susah mau dapat. Gula-gula susah mau dapat. Right? Begitu terus sekali atau tidak? Siapa yang gembira pada waktu itu duduk rumah? Semuanya fikirkan hari keesokan Anda. Right? Satu, dah lah, gaji kena potong, kerja tak jalan dan sebagainya. Satu lagi, supply chain pun terputus. Barang keperluan kita pun tidak mendapat. Amen. So semuanya berjimat cermat. Ada juga menunggu, amen, bantuan-bantuan daripada kerajaan dan sebagainya. Anda juga diberkati pada waktu itu. Amen. Beras dan sebagainya. Amen. Haleluya. Bayangkan pada waktu itu 2 tahun menderita ya. Tidak nampak, orang kata kegembiraan, kebahagiaan yang seperti mana kita nampak pada hari ini. Haleluya, puji Tuhan. So di sini kita melihat kondisi yang digambarkan oleh Habakuk di sini begitu terus sekali. Amen. Saudara yang dikasihi, Tuhan tidak memberikan apa yang kita harapkan, melainkan justru seperti mengizinkan perkara-perkara terjadi dalam kehidupan kita. Ada yang sudah mengalami? Apakah reaksi Anda? Apakah respon Anda? Amen. Ayat 18 di Habakuk pasal 3 ini menggambarkan
reaksi yang sungguh tidak biasa terhadap keadaan ini. Yang tertulis, terlihat 17, kondisinya begitu terus sekali. Alright? Tidak ada kebahagiaan, kegembiraan, damai, sejahtera dan sebagainya. Tapi 18 pula, dia berbunyi begini. Namun, aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Penulis Habakuk ini menunjukkan rasa syukur dan sukacita itu tidak perlu bergantung, pada perasaan kita. Amen. Atau pada keadaan yang terjadi di sekeliling kita ataupun dalam hidup kita. Amen. Daripada kita berfokus memandang pergumulan dan keadaan kita, alihkan pandangan kita kepada Tuhan dan andalkan Dia yang tidak pernah berubah. Tuhan adalah alasan kita untuk tetap bersyukur dan bersukacita. Amen. Terlepas dari apapun yang sedang alami dan rasakan. So, bila kita membaca firman Tuhan ayat 17 tadi, amen, semuanya terfokus kepada keadaan ekonomi. Keadaan ini pasal survival orang panggil, ya. Alright? Dia tentang makan minum, tentang kehidupan kita, seharian kita. Amen. Fokus kepada Dia. Tahu keadaan itu memang terjadi di waktu itu. Anda tidak boleh lari. Ramai yang bergumul, ramai yang menderita di waktu itu. Nabi Habakuk cuba alihkan fokus itu. Jangan terlalu fokus dengan keadaan yang berlaku. In reality, ia berlaku. Anda tidak boleh lari. Amen. Di mana kamu nak pergi? Anda boleh ubah ke keadaan itu? Tidak boleh, saudara. Amen. Berapa lama? Tidak tahu. Bila ia akan berakhir? Tidak ada jawaban. Amen. Daripada Anda fokus, kecewa, berfikir yang menjejaskan kesihatan Anda, emosi Anda, kerohanian Anda, Habakuk cuba alihkan perhatian setiap yang ada di sana. Mari kita alihkan. Walaupun ini ada di sana, tidak dapat dinafikan, tidak dapat lari daripada reality. Dia berkata, namun semua ini berlaku. Tidak tahu bila akan berakhir, dari mana jawaban akan datang, siapa yang akan membantu. Namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Oh yes, makan minum penting sekali. Kita hidup untuk makan atau makan untuk hidup? Ada jawaban? Balik rumah berfikir, hidup untuk makan atau makan untuk hidup? Kamu sendiri yang buat. So ada juga yang hidup untuk makan itu. Doktor katakan kamu makan 3 hari, 3 kali dalam sehari. Dia makan 6 kali dalam sehari. Haleluya. So dia makan untuk hidup atau hidup untuk makan? Kamu buat keputusan lah, ya. So dia untuk survival. Habakuk katakan, yang penting sekali adalah saya akan bersorak-sorak. Amen. Saya akan beria-ria Allah yang menyelamatkan aku. Amen. Bermakna, saudara, keadaan itu tidak dipengaruhi, ataupun dia tidak terpengaruh dengan keadaan yang berlaku di sekitar dia. Amen. Yes, di dalam mata saya boleh nampak semua ini berlaku. Saya sendiri pun sedang alami. Tapi saya tidak terpengaruh dengan semua itu. Saya akan terus mengangkat tangan saya kepada Dia yang menyelamatkan aku. Amen.
Seperti Daud berkata, dari mana datangnya pertolongan aku? Amen. Datang daripada Dia yang pencipta langit dan bumi. Amen. Haleluya. Amen. Dan kita seharusnya, saudara, melihat sesuatu berlaku dalam kehidupan kita, di sekitar kita, jangan sampai kita terpengaruh dengan semua itu. Amen. Amen. Kita harus ingat bahwa kita mempunyai Tuhan, amen, yang maha kuasa. Amen. Amen. Seringkali ini berlaku, fokuskan kepada Dia, jangan fokuskan kepada Dia. Amen. Seringkali kita berfokus kepada itu, kita tidak dapat bergerak lebih dekat dengan Tuhan. Sebab kita terpengaruh dengan kondisi, kita terpengaruh dengan apa yang berlaku di sekitar kita. Itu tidak bermakna kita tutup mata, saudara. Amen. Kita harus melihat sebenarnya apa yang berlaku. Tapi jangan sampai ia mempengaruhi kehidupan kita. Hari ini, amen, dunia ini mempengaruhi setiap seorang. Anak-anak muda, dengar baik-baik. Amen. Di luar sana, anak-anak muda terlalu terpengaruh dengan kegiatan duniawi. Amen. Dunia berubah, mereka berubah. Amen. Pakaian mereka berubah, fikiran mereka berubah. Amen. Gadget-gadget berubah. Sebab tidak mau ketinggalan dengan peredaran dunia ini. Amen. Right? So anak-anak muda, jangan kita terpengaruh dengan apa yang berlaku. Bagus, kita tahu apa teknologi ada di luar sana. Yes, fine. Right? Handphone apa yang keluar? Tahu handphone? iPhone 14 nak keluar sudah. Kamu tahu tak? Right? See? Ramai yang tidak tahu iPhone 14. Ui, saya masih lagi iPhone 3, 4. Right? Dan 14 sudah ini. So teknologi berubah. Okay? Setakat kita tahu apa yang berlaku, tapi kita tidak perlu menyerupai, amen, dengan dunia. Kita sudah dipisahkan daripada kegelapan kepada terang, saudara. Amen. Kita berada di dalam Tuhan, kita berada dalam terang. Anda yang berada hidup yang tidak mengenali Tuhan, Anda hidup dalam kegelapan. Amen. Bagus Anda dapat tahu sebenarnya apa yang berlaku, tapi tidak perlu terpengaruh. Dan anak-anak muda jangan terpengaruh dengan dunia, sebab ia tidak akan membawa kepada Tuhan. Dia akan menyimpang Anda jauh daripada Tuhan. Amen. Haleluya. Bila Anda terfokus kepada apa yang berlaku di sekitar Anda, Anda akan lupa dan hilang fokus Anda kepada Tuhan. Apapun berlaku di sebelah kiri dan kanan, di depan dan di belakang saya masih lagi fokus kepada Tuhan. Amen. Dan Habakuk lakukan ini. Dia tahu rakyat sedang menderita, saudara. Menderita. Dia melihat, dia tidak dapat mengubah. Amen. Dia tidak dapat minta makanan ke, ataupun keadaan berubah ke, buat magic ke, tidak boleh. Tapi dia tahu Tuhan boleh melakukan. Amen. Haleluya. Di sini kita melihat Habakuk menunjukkan, amen, rasa syukur dan sukacita. Tidak bergantung kepada perasaan dia, saudara. Daripada kita terus berfokus memandang pergumulan dan keadaan kita, alihkan pandangan kita kepada Tuhan dan kasih Dia. Amen. Hidup kita memang tidak selalu berjalan menyenangkan dan sesuai dengan harapan kita. Namun, disinilah kita melihat kedewasaan, kematangan, keteguhan iman kita diuji. Amen. Akankah kita tetap bersyukur dan memuji Tuhan walaupun perkara menimpa dalam hidup kita tidak sesuai dengan harapan kita? Amen. Jika Anda letakkan diri Anda di waktu Habakuk ini, apakah Anda masih lagi mengimani Tuhan? Apakah masih lagi mengasihi Tuhan? Apakah masih lagi bersyukur kepada Tuhan? Amen. Satu persoalan yang hanya Anda saja boleh menjawab. Amen.
Apakah kita akan tetap percaya pada Dia dan melihat bahawa hal-hal buruk dan penderitaan terjadi pun Tuhan boleh melakukan sesuatu di sebalik. Ingat, setiap kali kita diuji, ujian berlaku dalam hidup kita bagi mereka yang mengasihi. Siapa suka ujian di sini? Ada yang suka ujian? Pertemuan rohani ada ujian ya? Markah semua tinggi-tinggi ya? Right? Bila nampak markah tu, wow, 19, 18, 17, haleluya, semuanya mantap. Di sekolah siapa yang suka ujian? Ada yang suka ujian, right? Apalagi bila kena dengan pelajaran matematik ke, okay. Bahasa Inggeris ke, okay. Sains ke, alright? Ada yang tidak suka ya, alright? Ujian itu ya, alright? Tapi ia akan menguji betapa kamu belajar, okay? Pengetahuan anda tentang mata pelajaran itu. Dalam kehidupan rohani kita, Tuhan seringkali menguji diri kita. Amen. Apakah kamu sedang mengalami kedewasaan, kematangan di dalam Dia? Amen. Seseorang individu tidak akan jadi kuat jika dia tidak diuji. Kita tidak boleh menilai seseorang, oh dia itu 20 tahun di dalam Tuhan, dia itu kuat. Salah tanggapan anda ya. 5 tahun ke, 10 tahun ke, 20 tahun ke, kalau dia tidak melalui proses ujian itu, dia tidak akan mengalami. 1,000 datang sudah cukup untuk tumbangkan dia. Satu situasi dalam hidup dia cukup untuk jatuhkan dia atau buatkan dia mundur daripada Tuhan. Amen. Ia proses. Seringkali Tuhan menguji kita supaya kita menjadi kuat. Dan jangan lari daripada ujian ini. Dia izinkan oleh Tuhan. Right? So, jika ujian itu datang, hari ini saya menderita, Pastor. Oh, puji Tuhan, haleluya. Tuhan mengasihi kamu. Jangan kamu katakan, kenapa saya yang diuji, bukan jiran saya yang diuji. Right. Setiap kali saya tengok dia okey saja. Yang uji itu selalu yang menderita itu saya saja. Kenapa Tuhan, Pastor? Kenapa begini ya? Kenapa tak doakan bagi saya, Pastor? Hanya doakan dia saja. Dia okey-okey saja. Kenapa Tuhan pilih kasih? Jika anda diuji, bersyukur. Jangan katakan why me? Why me? Right? Kenapa saya? Kenapa bukan yang duduk, yang lain semua okey-okey saja tu kan? Nampak ceria saja. Kamu tidak tahu, mungkin dia diam-diam tetapi di balik rumah tu dia menangis. Dia menangis. Lebih teruk lagi daripada keadaan kamu. Ada yang nampak dalam wajah dia. Ada yang spontan beritahu. Ada juga yang diam-diam. Diam-diam dia menangis balik rumah. Tidak ada orang yang lari daripada itu, saudara. Tuhan menguji setiap kita. Amen. Dan ujian-ujian inilah yang membuatkan kita pribadi yang kuat di dalam Tuhan. Amen. Tuhan mempersiapkan setiap pribadi sebelum badai besar datang. Amen. Dan ingat, Tuhan tidak akan menguji lebih daripada kemampuan kamu. Alright. Jika anda diuji, Tuhan tahu kapasiti kamu itu berapa besar. Alright. Betul atau tidak? Dia tahu kancil berapa banyak minyak boleh masuk. Dia tahu proton berapa banyak. Dia tahu. Dan dia juga tahu betapa kamu boleh menerima tekanan itu. Amen. Haleluya. Dan setiap seorang yang Tuhan mengasihi, dia akan menegur, dia akan uji. Amen. So hari ini, jika anda tidak diuji, tanya diri anda, kenapa Tuhan tidak uji saya? Tanya. Right? Jangan katakan, kenapa Tuhan selalu menguji saya? Bermakna dia mengasihi kamu begitu banyak sekali.
Haleluya. Dan bukan itu saja, Tuhan tahu sebenarnya apa yang Anda akan melalui. Setiap seorang di sini adalah berbeza ya. Alright? Berbeza dari segi jantina. Alright? Berbeza dari segi umur. Berbeza daripada suku dan sebagainya. Alright? Tapi itu bukan persoalan. Okay? Berbeza daripada ujian yang kita menerima. Mungkin Sister Nami, kamu terima ujian bahasa Malaysia. Kamu menerima ujian bahasa Inggris. Hah? Sister Lina, kamu menerima ujian bahasa Tamil. Right? Mama Anton terima ujian bahasa Cina nanti. Right? Ujian-ujian lain. Alright? Contohlah yang seperti ujian itu lain, cobaan itu datang itu lain, tapi Tuhan mempersiapkan kita dari segi rohani, dari segi fizikal, dari segi mental dan emosi untuk kita bertahan. Amen. Dan kita melihat Habakuk ini keadaan yang begitu terus sekali. Daripada mereka fokus kepada Tuhan, itu adalah satu ujian yang melanda mereka yang ada di sana. Tuhan sedang menguji betapa mereka imani Tuhan. Amen. Bila Anda tidak ada sesuatu ya, bagaimana perasaan Anda? Amen. Right? Sesuatu yang Anda perlu dalam hidup Anda, tiba-tiba tidak dapat. Bagaimana perasaan Anda? Anda akan menangis, Anda akan bergumul, Anda akan mencari-cari. Right? Sekarang mereka sedang mengalami keadaan begitu. Amen. Daripada mereka meminta daripada Tuhan, Tuhan, keadaan kami begitu terus sekali, tapi kami akan terus mengimani-Mu Tuhan Yesus. Dari mana datangnya pertolongan kami adalah daripada Engkau Tuhan. Amen. Tapi ia tidak berlaku. Mereka sedang berfokus kepada apa yang sedang alami. Sebab itu Tuhan berbicara melalui Nabi Habakuk untuk mengalihkan fokus mereka kepada Dia. Saudara, seringkali bila fokus itu lari daripada Tuhan, mereka kandas, mereka gagal, mereka kecewa. Amen. Dan pada waktu itulah mereka mula undur ke belakang. Seringkali kita punya fokus itu kepada Tuhan, kamu akan bergerak depan. Amen. Kamu akan melihat, amen, Tuhan bekerja dalam hidup Anda. Berkat tidak berhenti-henti sebab fokus kita kepada Tuhan. Tapi bila fokusnya lari daripada Tuhan, tidak apa pun satu pun yang akan berhasil. Amen. Haleluya. Fokus kepada Tuhan, mengandalkan Tuhan. Amen. Haleluya. Mungkin Anda yang duduk di pada hari ini, saudara, mungkin Anda seperti waktu Nabi Habakuk. Bukan dari segi benda atau material yang saya maksudkan. Ia mungkin lebih daripada material dan benda-benda yang Anda sedang mencari dalam kehidupan Anda. Apakah respon Anda? Dan kita melihat dalam ayat 19. Namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Allah Tuhanku itu kekuatanku. Ia membuat kakiku seperti kaki rusa. Ia membiarkan aku berjejak di bukit-bukitku. Amen. Tuhan memberi kekuatan di waktu kita menderita. Amen. Di sinilah sebenarnya Habakuk mengajarkan kita untuk menjadi dewasa merespon penderitaan. Amen. Haleluya. Dan ia juga menguji iman kita kepada Tuhan. Haleluya. Bila saya membaca Ayub, keadaan Ayub, Anda tahu bagaimana orangnya. Orang yang hidup benar di hadapan Tuhan. Amen. Sangat-sangat diberkati Ayub pada waktu itu. Dan iblis mendapat kebenaran untuk menguji Ayub. Tuhan memberi kebenaran, tapi tidak boleh menyentuh dia. Ambil apa yang, sebab persoalannya adalah jika saya ambil semua, itu yang iblis fikir, dia pasti akan tidak lagi mencari Tuhan. Right? Sebab dia sangat diberkati, sebab itu dia mencari Tuhan, memuji, menyembah Tuhan, disebabkan segala harta benda yang sudah dimiliki. Tapi Tuhan tahu siapa Ayub itu. Amen. Dia kata, pergi. Dan
Anda tahu ceritanya, apa yang berlaku kepada Ayub. Saat dia kehilangan semua, iblis ingat dia sudah ambil segala-galanya daripada Ayub. Sudah tak ada apa-apa, sampai kesihatan pun terjejas. Dia tidak dapat berjalan, merangkak pada waktu itu, right? Istri tinggalkan dia, kawan-kawan tinggalkan dia, segala harta benda semuanya habis, right? Kosong sekarang di kehidupan. So iblis sedang ketawa. Dia berkata, saya sudah ambil semua daripada ini, tengoklah kehidupan Ayub. In reality, bagi Ayub, Tuhanlah segala-galanya. Bukan pasal benda-benda yang ada di sekitar dia. Walaupun dia kehilangan semua itu, masih lagi dia katakan, saya datang tanpa apa-apa, saya tinggalkan tempat ini tanpa apa-apa. Jadi semua adalah pemberian daripada Tuhan. Bagi dia, Tuhanlah segala-galanya. Amen. Mungkin orang lain bila melihat semuanya hilang, apa dia lakukan? Tidak mau pergi gereja sudah, right? Tidak mau ikut CG sudah. Amen. Tidak mau. Itu yang mereka pikir. Selama ini saya memuji menyembah Tuhan. Tengok, istri saya sudah hilang, sudah larikan diri, right? Balik ke negara dia. Medan kah? Horas Medan. Jawa kah? Mana-mana kali sudah pergi, sudah lari. Kawan-kawan saya yang selalu minum kopi pun ditinggalkan saya, right? Semuanya hilang, harta benda semuanya hilang. Dia senang saja lepaskan semua itu. Tidak mau Tuhan, tidak mau CG, tidak mau ibadah, tidak mau terlibat dalam muzik dan sebagainya. Tapi masih lagi dia mengimani Tuhan. Bagi dia, Tuhanlah segala-galanya. Tidak terpengaruh dengan keadaan yang berlaku dalam hidup dia. Amen. Situasi yang sama pada hari ini, saudara. Kita lihat dalam Habakuk. Amen. Bila dia berlaku, ramai yang sudah tersinggung sudah melihat keadaan itu menderita. Tuhan berbicara lagi. Alihkan fokus mereka. Ada perkara yang lebih penting lagi, yaitu Tuhan dalam hidup Anda. Amen. Amen. Jika perhubungan kita dengan Dia baik, jika fokus kita dengan Dia baik, amen, Anda tidak perlu risau pasal apa yang berlaku di sekitar Anda. Amen. Haleluya. Amen. Sebab Tuhan akan pastikan semuanya teratur. Amen. Dia benarkan semua ini berlaku supaya Anda mencari Dia. Amen. Sedang Tuhan sedang menguji Anda. Tengok ketahanan Anda bagaimana. Jika perkara ini kamu lari daripada Tuhan, amen, saya tidak mau Tuhan, satu hari nanti lebih besar lagi akan datang kepada Anda. Anda tidak dapat bertahan. Setiap ujian sudah pun direncanakan. Amen. Amen. Dan apa yang Anda harus lakukan adalah bersabar. Ia berlaku dalam hidup kita, keluarga kita, kerja, tempat kerja kita, ya. Amen. Dalam keuangan kita, dalam kesehatan kita, bertahan. Amen. Bertahan. Amen. Pasti perubahan berlaku. Amen. Mungkin bukan hari ini, saudara. Apa yang kita nampak, ya, semua tadi itu berubah. Amen. Yes, mereka menderita untuk semusim. Untuk semusim. Alright. Tapi dia tidak sampai bila-bila. Amen. Tuhan membenarkan kita diuji hanya untuk semusim. Amen. Tuhan itu bukan tidak mempunyai berperi kemanusiaan seperti kita, ya. Amen. Tuhan maha mengetahui. Amen. Dia begitu mengasihi kita. Amen. Dia benarkan kita untuk diuji hanya untuk semusim menurut kemampuan kita sahaja. Kita tahan ujian ini, kita akan menjadi lebih daripada pemenang. Sangat diberkati satu hari nanti. Amen. So, musim itu hanya bertahan. Saya tidak tahu, mungkin ia bertahan untuk sebulan, 6 bulan, mungkin setahun atau 2 tahun. Tapi pasti dia akan berubah. Dan apa yang harus kita lakukan? Aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan. Yang menyelamatkan aku, beria-ria dalam Tuhan. Itu harus menjadi fokus kita. Amen. Lebih daripada apa yang sedang kita alami.